Negosiante manu broiler iha merkadu Taibesi menus rendimentu durante selebrasaun loron finadu. Negosiante manu broiler merkadu Taibesi Dili, Bonifácio Soares hateten, maske loron matebian ka finadu to'o ona, maibé rendimentu sira menus tebes, tanba konsumidores la iha. Só ke ami fa'an sira, tuur sira, sira ema loron ne'e ema hetan hola de'it, ami hatún 400, to'o barak ema hola 50 dolar ne'e. Biasa ami hola hanesan sira 65, ami fa'an 7 dolar, ami hetan persen de'it sira. Ema hola, loron ba leten la, ema ladún hola ida. Só ke loron boot ema hola mós ema hola, batas to'o 100 la to'o ida. Batas 50 dolar. Iha fatin hanesan, negosiante Aurito Marçal mós sente triste, tanba maske loron boot, maibé ema atu bá kompra sasán menus liu, kompara ho loron boot sira antes ne'e. Ne'e hanesan be diferente uitoan. Tanba loron baibain ema hola menus. I loron boot hanesan ne'e ema hola hanesan hola uitoan-uitoan, la barak. Maibé uitoan-uitoan de'it. Ya, hanesan ema sosa barak, loron ida ita bele hetan to'o 200, 300 hanesan ne'e. Mas depende ema ne'ebé mak mai konsumu mak ladún barak, entaun. Entretantu, manu broiler ne'ebé negosiante sira fa'an ho folin ne'ebé variavel. Betty Rebelo, Timóteo Gusmão, RTTL. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.